Se ha vuelto viral un video de Quevedo donde se encuentra en el estudio de grabación y muestra cómo se escucha su voz sin autotune. Miren esto. Cuéntale lo que en la cama tú y yo hacíamos y habla del dolor de cuando nos despedíamos. Y cuéntale lo que en la cama tú y yo hacíamos y háblale del dolor de cuando nos despedíamos. Mi gente, ¿ustedes qué opinan? ¿Cómo se escucha Quevedo sin autotune? A veces no es bueno criticar, pero wow. Allá en Dominicana hay unos carritos que venden plátano y yuca. Él encajaría bien ahí, voceando. Llevo yuca y plátano, tú sabes. No, duro el Quevedo. ¿Qué ustedes creen? ¿Le gustó, no le gustó? ¿Cómo se escucha? Déjenlo en los comentarios. Yo lo estaré leyendo. ¡Qué duro!